Mamangai laiga miga tokna tinaringai matam ki warini khungang amada pisak kauba nupa ama mahaki masanupa tenba amasung muba kauba masanupa aniga loinana leirammi. Mahaki masanupa muba haribasidi mahaki masaksi yamna thirammi amasung madugi ona tainabada mahaki mayamba tenbadi masak matau yamna phajarammi. Khungangi leisabi pumna maknasu mabu pamnarammi. Adubu tenbadi masak matau phajai haiduna pongthok sauthokpa amadi suba nomba yamna tanba mi oirammi. Adubu mahaki manaw nupa mubadi masak thijarabasu suba nomba yamna kanba hotnaba yamna kanba misak amani. Nakal amaromdana khundugi singmai amada lairimbi taret khak leirammi. Makhoi taret nasu khunduda leiba yamna phajabada amadi yamna thibada maming chatli hainariba nupa anidugi matangda karigumba wa khara tausi khanarammi. Makoina ahanbada masin manaw anidu kauraga sangyeng khara tausi hainarami. Asomdasu nongma matang sana muba amadi tenba makoi masin manaw anidu lairimbi taret lairiba singmai aduda singsanba chatlusi hainaduna laklammi. Madaw aduda lairimbi taret aduna matang sare khanduna makoi anibu kausilaga sangyeng singdu taurasi haina khanarami. Lairimbi taret aduna asamba miyoibagi saklon laurammi. Aduga masin manawdugi manakta sangsilaklaga ibung anibu kadomda chatpi kadabano ibung anina yabirabadi nasal aikhoigi mating amata pangbiyu hairakhi. Maduda mubaga tenbagana khumlammi. Isal nakhoi tareti matau karamna karigidamak sing asida leiramlibano asum haina hanglakhi. Maduda lairimbi taret aduna kapsinnaraga hairammi. Ibung aikhoisi athapa khungangdagini Aikhoi isil inaw taret pu pokpiriba palem panthau anidu hingsabina pharaga singsigi tongan ba maphamda lei haiba tabadagi makhoi bu thijaraklibani. Adubu suklaba umang asida nupi aikhoinati karamna aikhoigi palem panthau anibu thigadabano masi khanduna wana leijaramlibani. Adubu ibung ani lakpa ubaduda nasal aikhoigi mating amukta pangbiyu haijage haiduna kaujaraklibani. Wafamdu tarubada mubadi yamna nungairamde thamoi sengna makhoigi mateng panglage haina khalammi. Adubu madugi ona tainabada tenbadi makhoigi mateng pangsinaraga makhoi taretpu mahaki nupi oina loksilage haina khalammi. Asumna khanaraduna makhoina hanglakhi. Isan adudi nakhoigi matengdo panglage. Adubu aikhoidi isam samba mini. Aduna hingsabina phakraba nakhoigi palem panthau adubu matau karamna kamdauribano. Maduda lairimbi taretuna hairammi. Ibung adugidi karisuwabigano nasal aikhoi haijage. Aikhoigi palem panthaudu thiba chatpa matamda maikai tongan chatpigadabani. Palembu thiba chatpigadaba ibungduna yetlom thangba maikai asida chatpiro. Aduga panthaubu thiba chatpigadaba ibungduna oirom thangba maikaida chatpiro. Tawbatabu ibung anina singsi phawraga chatpa matamda hingsabiduna sangyeng kayamarum tawrakpa yai. Aduna cheksinadi chatpiyuko. Asumna hairakhi. Madugi matungda masin manaw aniduna kadomda sanagadabano haibadu khanarakpa matamda tenbana yetlomda mubana oirom thangbada chatlasi haina khanarammi. Aduga lairimbi taretuda makhoigi palem panthaudubu soidanamak phangnanaba thiraklaga pigani hairammi. Aduga chatpa haukhre. Mubana singlungduda asum lakpa matamda saji taret khak segap langda thuraga yamna wana chaina khanglaga leiramba thengnarammi. Adubu ngaklibadi saji singaduna mabu uba matamda aikhoi yamna ware aikhoibu amukta kanbiyu haina hairakhi. Tauriba mataududa mubadi ngakpana kham thengkhre. Mahakna saji singduda asumna hairammi. Kari matauno saji nakhoina wa ngangba matau karamnabu ngamlibano. Saji singduna khumlaklammi. Madu pungnamak kona haijage aikhoibu hana amukta kanbiyu. Masidagi mubana makhoibu langdudagi lauthokpirammi. Madugi matungda saji sing aduna hairakhi. Aikhoigi umangsida lairiba thawai panba khudingmak miyoibagi marol loinamak ngangba ngammi. Taibang mi nahakna aikhoibu kanbibagi sana khudob yayoibase nahak laujaro nangna tho'u hariba makhai thokpani.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯦꯟꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯨꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯖꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯆꯦꯒꯞ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯒ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯖꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯕꯗꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯦꯟꯕꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯖꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯁꯖꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯎ ꯑꯀꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯨꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯖꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯟꯅꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯀꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏꯕ ꯍꯧꯕꯒꯗꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯅꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯆꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯎꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯨꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯦꯟꯕꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯝꯁꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯨꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯒꯤ, ꯍꯦ ꯁꯟ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ, ꯑꯩ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯋꯥꯡꯃ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯡꯃꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯕꯅ, ꯍꯦ ꯂꯝꯒꯤ ꯁꯟ ꯐꯖꯔꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯁꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯣꯛ 3ꯂꯛ ꯀꯜꯂꯒ ꯊꯛꯎ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯇꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯨꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯝꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ 3ꯂꯛ ꯀꯜꯂꯒ ꯊꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯇꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯝꯁꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ 3ꯂꯛ ꯀꯜꯂꯒ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯕꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ, ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯕꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯟꯕꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯊꯧꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
aduga asumna hairamme. He taibang mi, aikoi si asamba miyoiba natte, sing-sige lairembi ni, aikoi na sinanaw anibu, sangyang toraga, miyoiba na kanaribado, karamba na apaba, karamba na patabano haibado, miyoy kuding makta, masak takpa yana ba, sangyang toriba ni, aikoi gi sangyang asibu, may pakpa nga maduna, asyeng ba masak mataw pazaba, miyoiba ama oina, layhaw ni, aduga sangyang asibu, may thiba ng laba, miyoy adubuti, masak khwaidagi thiba, misak ama oiduna, layhawragadaba ni, aduga aikoi gi sangyang sidi, minungsi sawbagi sangyang ni, aduga nakoy na satpada, thengnarakliba sing adubuna, aikoi na nakoy anida, tawba sangyang ngagtani, asum na haiduna, mingsel amakag thokhalammi, makoy anigi masak singdu uhalammi, makoy gi masa-masagi masak singdu ubaduda, makoy animag pungak ngaklammi, mubadi yamna harawrammi, amasung sangyangdu mana may pakle haibasi khanglammi, adubu tenbadi, mahaki thiramliba masaktu ubaduda, yamna pelamde, amasung mahakti, sangyang aduda may thire haibasi khanglammi, masin manaw anigi warisi laybaktu sinba thungna tanarammi, amasung mubagi mataw tamjaw, tenbagi mataw tawrabadi, tenba na phangliba saitheng asigumna phanggani haina, masa masu warakpata hainarammi, madugi matung mubadu, kundugi masak mataw pajarabi nupi amaga loinana lohonglammi, amasung mahak nungay na panki, tenbadi mahaki honglakliba masak aduda, ikaimanbadagi, yumdagi mapan thoktana adumak laiki, amasung mahak na phaludabadagi, pumnamak thokibani haibasi khangzaraktuna, makha tarakpadadi, afaba thabak ngakta tawba haurakhi, asumna wari asina taklibadi, miyoibagi mapan thongki saktamna, manunggi saktamsi lepa yade haibasi takli. Haujik amuk taminarasi, Manipuri Phungawari, Kaigi Mandomsa. Thaina mamangay matamni, yamna sauraba singjaw amakhag layrammi, singjaw sige awang thangba loki singmaisi, uriwari kayana pik thalli, kaigi mapan napinatang napigi mapan kainatangi, hainaba maphamduni, sa kay mayam lay haiduna, mi kanamata sangnadabana, napi singbi unawana, masamareng patna hawba maphamni, sa kay nasu songlabanina, makoy pumna makidi, laypham saktapam oinariba maphamni, kanagumba singjaw dugi akoybada, layba khungangi miyoy amatana, singyanba, uzawyanba, sa kay laybana sangnaramde, athengba ahingda anakpa khunmisingna, sa khongbagi makol, tanabana, kana amata, maphamsida sangnaramde, paklaba sauraba luknungsida, migi akiba laytabana, sa nga tin, linkang makhal suuna, singmaisida laypham oirammi, maphamsida thokiba, khungi ahal laman singgi wari oina, amasung angang naha kudingda libirammi, madudi matam amada, khunsida mi pangyam nasu tadringay matam, kara akiba khangdaba, mi na haibada lawandaba, tumba kauba yamna sathiba nupa amakhag layrammi, nongmagi numit amada, mahak na singmaisida, u yaluni, u phajaba thiruni haiduna, mayumdagi thoki, mahak na thang ama pairaga, singmai loknung adomda, asum chatkhiba matamda, uhauba khungi mi kharana, ho thang paiba nupa, nahak maphamdudagi, loklomda changsinkraganu, maphamdudi sa kaygi makolni, adubu mana amukti onthoklamlaga, adumak onsinkiduna, thawa isa sadana sangsinki, uhoriba misingaduna, thina hainarammi, haiba yadrabadi kaidoruni, na thwai mangjaba tabani hainarammi, tomba hariba nupa asina, asum mathang changsilakpa matamdadi, lok adugi singmaida, lil asauba mathang thengnarammi, lil masamasu kaya marumsu thengnarammi, mangonda soket tarukpa matamda, mahakna lin khudingmak thongna phana hatoklammi, mahakna khalammi, karisu laytaba jiba kharasida, khunmi singna kiduna, uwa kaya marum fajaraba hauribasi, sisinaba phangdrabani. Aiga thengnaba sa kay khudingmak, ngamba makai hatoklamge, sangdum changsilaga kari leibage haibadu khangdoklage, asumna hairaga asum changsilammi, mi changlakpa ubaduda, yong kaya amana, ugi mathaktagi phibam kaina khonglammi, saktaramba use kaya amadi prang painakre, numit mangal ningthina sangdraba umang adudagi, sao masa masu khara thoraklammi, tombana sao masa amabu, mangonda onsilaklabada hatoklammi, asumna kakhalakpa matamda, loknung dugi thian amada pothage haiduna phamlammi,
Mana phamlingai matamda saom mapi ani ahum hongnaduna nasai mana hatlamba saom masadugi mapi yaungna migi khongul manam namlaga laklammi madu urubada thauna phaba mina haibada thajadaba tobadu akiba poklammi mahakna saom singdu tamna nungjaw amakhak langtharaklammi nungjaw du saom dadi palhodre saom da magi leifam takpa oina thokre saom ahum du maikai khaidoknaraga tombagi chanpham khangdana ba thorangkhre tomba chelambadagi upai leitre u mathak amada thangpak tuga loinana kakhatkre saomna asum thirakpa matamda nupasi uda kakhatkre khangbadagi u kaba ningthina ngamba saomdu nupadu tamna kakhalakledo tombana thang hairaga sangsilaktana ba dhap tawrammi usa masa kayamasu yanthatlaga kakhalakliba saomduda langtharami masa sikhiba saomdugi mamadudi tombadadi pangnak naksinba ngamdre makhong mayagi phaira thakta nupasi kumtharakpa ngairage haibagum ngairammi upai leitaba tomba uthakta lenba tarammi asumna tombana uthakta leiringai nasai mana halamba lilsing adugi mari mata sing aduna migi khongul liba horakhi tombana tongliba uzawduda u amadagi khangudana lamlaklammi tomba saomda kanna yenglingai linjaw amana mangonda lamlakpatu khangaudre tombana pariba usaduda mathang yelaga lin aduna hatlage haibagi matagum tombagi mamai tamna phu haina kamlamlaga siklammi tomba lingi saitheng phanglabada wakhal pumnamak mangkhiduna uthaktagi singmaida ontharaklammi sauraba saomna leimaida tariba tomba tamna songsilaklaga tombagi mathabak segairammi tombabu sauraba saom mayamna onsilaga amana amuk sing tharak mathang chingtharakpada tombagi asiba haksangdu singga khunga tainaba lamhangda hunduklamlaga saom singdu hanakhre tomba sibagi numittugi numidangdu sa kai usek waya pumnamak khongbagi makholna singmai luknungdu pumnin nilli asumna wari tawnarammi hainariba loksidagi khara sangsilaga amuk kaijawlaba amakhakna mafamduda ningthau palaga leirammi mahak mafamdugi ningthongni sa usek waya khudingmakna mahakpu ikai khumnarammi mahakna sa usek khudingmak yathang pirammi thaudarammi manai oiba khudingmaknasu mahakna haiba khudingmak pangthoklammi kanagi theba khairoi usi sabina singba khudingmak magi makhada thabak tawrammi lamhenba khudingmak dandi pirammi akanba serak oina lamhenba adubuna hatoklammi matamasida aikhoina hojik loinariba hawdongsi kai asina khura indomsa kauduna ikai khumnarammi kaigi makhura mandomsa oribasi hawaiman matai manawni kaijawlabasina makhura mandomsa makhoi anibu ka hena awaba mathau sinaramde kaijaw asina inglaba matamda mai yaininglaba kanda khura indomsa khulaktagi migi mayumdagi mai loruso haiba khaktani hawdong matai manaw anidusu haraw khulakta sanglaga maisam puraktuna kaijawgi damak mai hawbirammi kaijawdu mai yairaga nungaina pathajarammi nongmagi numitni khungi mi singi ahawba sinjaki mahaw khanglaba hawdong hawaiman matai manawduda kaijawna hairammi ikhura idomsa ngasidi ahawba sajigi tongsa kharasu thambirabani aduna nakhoi anina khulaktagi mai lobiruro halaklaga phangjaro hairammi maduda hawdong amom oibi madomsa aduna mai budi lawruge sajigi tongsa kadi kayabo saning laktre khungi mi singdagi lona sarakpa nga sak sangom sing adunabu onthoknabu hawba henkhre hairaklammi kaijawna noklaga hairammi hoi phare sabiningebasu maidi lobiruro hairammi hawdong matai manawdu kaigiya thangkaidana ba khulakta sanglaga mai lawrammi aduga maidu kamlaga hawgatlammi kaijawdugi paklaba mananggandu maidu onsilaga sanglaba mayanglendu theklaga nungai khreda ikhura idomsa nakhoinigi mapandagi aina ngasidi mai yairaga nungaina leijaribani ikhura idomsa sajigi tongsa asida leire sabiro hairammi hawdong matai manaw anina sajigi tongsadu phaina setuna makhyat thana chiklingaida kaijawna hairammi khura idomsa taibang mina sanariba sinjak haibadubu kayam hawbagene sajigi tongsa adugumna hawbrane asumna hanglammi hawdong matai manawna hairammi iningthau kaijawsana sajigi tongsa sidi thambu thamkho migi ngarubak phaklaga
ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯩꯔꯧ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯍꯨꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯩ ꯂꯧꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯇꯪꯕ, ꯑꯆꯤꯠ ꯑꯀꯣꯝ ꯐꯪꯕꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨ ꯍꯀꯥꯝ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯆꯠꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯩꯖꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯀꯩꯖꯥꯎꯅ ꯃꯩ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯁꯤ ꯊꯟꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯣꯝ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯕꯨ ꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ, ꯈꯨꯔꯥ, ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯩꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯁꯅꯥ, ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ, ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯗꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯖꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯍꯋꯥꯏꯃꯥꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯎꯆꯤꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯎꯆꯤꯁꯤꯗ ꯐꯒꯗꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯂ ꯂꯥꯡꯊꯛꯂ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯖꯤꯕꯀ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯋꯥꯏꯃꯥꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯎꯆꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯅꯨꯕ, ꯅꯍꯥꯟ ꯀꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯎꯆꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤ, ꯃꯗꯨ ꯎꯆꯤ ꯆꯥꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛ ꯂꯥꯛꯂꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯥꯔꯁꯤꯀꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯥꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯔꯒꯦ, ꯑꯐꯪꯕ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯅꯨꯕ, ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯨꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯍꯩꯔꯒ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯐꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯥꯏꯔꯨꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ, ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯏ ꯃꯆꯣꯠꯂꯤ, ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯀꯜꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯏꯄꯨ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯎꯆꯤ ꯈꯔ ꯁꯪꯕꯤꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯈꯔꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯄꯦꯕꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯩ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯂꯪꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ, ꯆꯥꯎꯕ, ꯏꯁꯛ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯪꯖꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯦꯕꯦꯠꯅ ꯍꯥꯏ, ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯉꯥꯡꯖ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ, ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯖꯥꯎꯕ, ꯂꯦꯡꯉꯣꯟ ꯊꯨꯡꯗꯕꯋꯣ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ
Natene, nangbu tadro. Nangbu pebet ki loksing hainaribado. Nanggumba apangna ningthau oiba yabro. Pebet ki wasi tabada dangzadu adukki matik saure. Nangdanga si hatlage haiduna pebet lomda prang pasili. Matamduda pebet tu tenjay muk yangna paithokre. Langzana kwetan tanabada phakidawre haibagi tanja aduwaida loksing singba pebet tu sanay biwapal amagi manungda prang launa pasinkre. Masa sauba langzadu mahaksu prang launa pasilaga phagi tawba matamda sanay biwapalda yasinbadagi makok kairaga mahak sire. Langzana sirabagi matungda pebet na umangdugi usek pumnamakki ningthau oire. Aduga mahak mahum sauna saraga mahaki matune masane nungaina matam kharadi khuyatu sitna pale. Pebet na mahum saraga leiriba maphamdu saram thokpana kai amakhag ngaihak leita lae. Nongmadi makhoigi mahum adomda khara thablapna kai amakhak lakpadu uredo. Pebet matai manaudu karam toksigi haina khanai. Pebet nupi na yamna pakatna hairame. Nate nupa, nangbu wakal amatadi tahu haibane. Natrabadi isa singse kai na loinamak sakiba tare. Bema, loksing na samu phabane. Ay loksing amakhak tawge. Tu, ada lairiba langsigi matonda ay lairik tawba sasinaraga laige. Horen kai lakpa matamda nangna nasasingdo pangkap tahek kapalakadabane. Asumna pebet matay manawdu horen ngangsak kadawba singdu pumnamak tathok tasin tawnarabagi matungda siyam saraga laire. Ngaihak lairagadi kaidu makhoigi mahum adom tamna laedo. Tanjadumaktada pebet matuna masasingduda khujapi kanna chaplaga loinamak kaphalle. Kaplibadu ngaihak tarabagi matungda lang matonda tongliba pebet labadu khonpham khara kalapna yamnadi singliamna makhauga ponglapna magi nupi pebet amomdu kauraga hairame. Hai nupi, karigino ne angang dubu aduk yamna kaphallibadubo. Lairik ka tawba yadrimi. Hoy bungo, nasane na kadai waideno. Yong chandal ngakta oina tawradana. Haujikpu kaisage ne. Kadai degi kolaga pije dawribano. Ningay ne na mathong sadaba ngakta. Paroye, mapana pokpa masane, paroye. Hai, wasang tagano, angang do kapatiyamo. Adubu kaisage hairibasibu kadai waidagi lawraga pijagadabano. Ihe, pamthakta kay lerong masit amakhak naidayne. Adu khara hek phaklaga bijawdana. Ho akang badi talli, ho atek pasagi ye. Atok bagi ningay ni. Matamduda langdondagi pepet labana amok haira e. Ho, adudi aswayda ka kariguma kaidu lakpraga yenge. Ay, kaidu hek lakpa thengnarabadi phabige. Atok bagi angang haibaduni. Haujikpu thabaksu asuk selingay sida kay amok phaba taribra. Asi hairaga pebet tu lang matondagi amuk kumtha sanay. Ngasay makay pebet matay manaw na sanari bawadu kay dudi loy na magtaribani. Pebet masasing na kay sage adusu akang banataba atek pagka haibadu mangonda di ontok na ngak na tokla boyre. Adu na kalli. Kari, jiba pum na magna kinariba kaybu sage haidu na ningay tawi hariba sinadi asang ba pebet di oiroy. Kay hatpangamba oiramatay. Mana lang maton sidagi kumtharak labadi ay butsoy na mag hatkibatay. Adudi ay mana layma yoroktingay sida ay taway hingna na ba jalawrage. Asum na khalaga kaidu maning tiktok tu na mapamdudagi tunayang na sienkre. Asum na doksing layba pepet na doksingi pambay na masasing bukay na sakigadabadagi kanba ngamki. Numitudagi haungna makoyna mahum sariba saram thokpa maphamduda kay amatasu lakhidre. Pebet matay manawdu masasingaloyna na khuyatu sitna nungayay phana panki. Loksing na thoybani. Loksing singba pebet na sahing saba tamthiraba kaybu loksingi panggal na maithiba piba ngamki. Aduga yekna khuraw sienda umangda maning tongna layba ngamki.